gamdang tuamtuam pan ahi zongin ah Zomi nu le pa a kuamah khempeuh in ah i Zogam a tu laitak oxygen a kisam mun tuam khua tuamtuam ah honpi khat om ahih manin ah huh theih bang panpih theih bangin ah oxygen a kisamte a dingin ah huh in panpih ni. Nidang in ah panpih huh khin hi ta mah lecin tu-in zong huh ding a kisam tampi tak om behbeh ahih manin ah tuate eite cidamna ludamna hong pia nasep theihna bawlzawhna hong guan Pasian ahih manin ah ei gamdang ah a om America, Australia mun tuam gam tuam ah a om nu le pa kuamah khempeuh in ah tu laitak a na huhsa ka huhsa hi ci kha kenla tu laitak a a kisam oxygen te ahi zongin ah na piak behbeh na huh behbeh theihna dingin ah zong keimah Pu Khual in kong zasak hi. Tua bang na huh ciangin ah bang hang hiam cih leh nang a dingin ah hoih mahmah a nang a dingin zong Pasian in thupha hong pia ding a na sepna na bawlna na omna peuhpeuh na paina peuhpeuh ah lawhcinna daupaina hong pia ding a tanu tapa hoih hong pia ding hi. Hih danin mi genthei le hih danin ah a cimawhte dam lo mite i huhna i panpihna in a pen ei innkuan sungah cidamna le nopsakna Pasian in hong guan ding a mi cimawh khat na huhna hangin ah nang a dingin ah leitungah a manpha penpen hi cih pen hong zasak nuam lai ing. Hih danin ah thu i gen ciangin ah eite pen khat le khat Zomi sungah ki-itna kilemna om semsem a kipumkhatna om semsemna dingin ah zong Topa in thupha hong pia hen. Hih Kawlgam ukna buluhte zong a lungsim uh kiniamkhiat mengmeng a a beisiang mengmeng na dingin ah deihtakin ah i omna tek pan zong thu ngetsak ni. Zogam a om nu le pa kuamah khempeuh zong kilem mahmah dingin Topa in thupha hong pia hen. Zomite kipumkhat dingin kilem dingin ah i Zogam i Zolei a zun zo a puah zo dingin ah khangno tuailaite in ah panmun deihtaka la ding hi hang. Tua bangin ah i Zogam i Zolei i zun kei leh minam dangte in hong zunsak lo ding a minam dangte in hong sut zaw lai ding hi. Kalaymyo bangah zong meileng hong tung to ta a sawt lo in ah gul lumual lamah hong pai laisak dingin ah tua pen galkap ukna buluhte in ah gul lumual teng zong hong laksak a hong suhgawp khak ding zong dahhuai mahmah hi. Galkapte in lah hong uk nuam, gul lumualte khawng lah uk nuam, tua mah bangin ah Zomite in lah uk nuam i hih manin ah Zogam ah Zogam it Zogam ngai tuailai khangnote deihtakin thasanin nu le pa kithutuakin i Zogam deihtakin zunkhawm ni. Tua hileh ei a dingin ah i Zogam manphatna le i Zogam sunga sumnu sumpa a om lam pen deihtaka tel semsem ding hi hang. Tu laitakin ah Zomite kikhen thangin mun tuam gam tuamah sum zong pai zongin i paite hangin ah i Zogam ah zong limtakin ah khangto in hi lehang sumnu sumpa a piang lua mahmah a suak kha lua mahmah a om lua mahmah hi cih pen zong i theih ding thupi sa ing. Ei Zomite pen kipumkhat lo in ah zong khangto taktak nai lo ih manin ah tu laitaka i khanto theih not kei leh pen nidang ciang zong kikhangto thei nawn lo ding a zong kithutuak nawn thei lo ding hi. Tua ahih mah bangin ah ute naute nu le pa tu laitakin i Zogam zunin kemin i Zogam sunga mualhoihte kemcingin ah i sumnu sumpa omnate kemcingin nidang ciang ei tuailai khangnote a kuamah khempeuh in ah kem toto in ah i Zogam a om gul lumualte zong ei mahmah in ah zekin zangin hi lehang hoih ding hi. Tua bang lungsim i neih kei a hileh Kawlte pen ngiansiam mahmah tu laitak Kalaymyo ciang bangah meileng hong tung ta nidang ciang meileng lampi ah gul lumualte hong to phei kha leh ei Zomite in ah gul lumualte kitanlawh ding ahih manin ah hihte ah nu le pa pilvangin kithutuak ni cih tuni tuate hong gen sawn hi ing. Lungdam.